Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to my channel. Oke, di video ini aku akan berbagi pengalaman, akan bercerita pengalaman aku yang pertama kali aku nyampe ke salah satu daerah yang ada di Indonesia yang terkenal dengan jam gadangnya. Nah, wow, pasti kalian tahu. Itu adalah Sumatera Barat, Bukit Tinggi. Nah, di sana aku bisa langsung melihat jam gadang, aku bisa langsung melihat masjid rayanya. Biasanya tadinya aku hanya melihat di gambar atau di buku-buku pelajaran kebudayaan. Ya, sekarang aku langsung ke sana. Nah, salah satu tempat yang menarik sekali bagi aku adalah Lubang Jepang. Nah, sebagian kalian mungkin udah tahu ya sejarah Lubang Jepang. Nah, juga sebagian kalian udah pernah langsung ke sana. Tapi sebagian yang nonton dari video ini belum tahu sama sekali. Oke, untuk lanjut ke video ini, jangan lupa like, comment, and subscribe untuk mendapatkan informasi video saya yang menarik. Oke, bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inilah lubang Jepang yang terdapat di ya. Tanah yang dulunya jadikan tempat penjara orang-orang Indonesia. Jauh ya. Ini apa? Ruang ini. Tapi ini udah dikasih semen kayaknya. Ini yang Belanda bukan kan? Ini
Kalau nggak salah sana kita nanti kalau keluar. Iya. Ke belakang. Untuk larian. Coba lihat tadi temannya jurang itu. Iya itu lah. Dia pindah turun dari tanah. Lantainya memang dari aslinya ya? Atau Enggak, memang enggak. diperbaiki lagi ya? Ini dibuat sudah dibuat. Ada situ pojok sana dapurnya ini. Dikunci. Enggak. Sini Pak. Kamu langsung jurang sana. Jurang. Nanti di dapur itu ada lubang itu langsung ke jurang itu. Apa itu? Bunyi apa? Yalah, monyet. Kera-kera gitu. Ini tempat pembuangan mayat-mayat yang menjadi korban. Kita balik lagi ke Makanya kencang banget bunyinya ini, Pak. Pintu pelarian. Mari kita masuk aja. Ini balik lagi. Oke, bau kau kah? enggak. Ini aja udah diubin juga kan? Gak ada. Tahu jalan nggak? Jalan buntu itu. Kalau bayar tadi itu mending Paroni aja pemandunya. Balik modal lah. Mau ngapain kita juga. Begini banyak tempat kita explore. Itu balik lagi. Kalau saya sih sederhana ya. Jalan yang sudah begini ini berarti tidak berjalan orang. Iya, ya mungkin ada nyasar. Kalaupun ada orang juga kan. Uang duit itunya Pak. Sana dulu Pak kita. Nanti baru kita mundur lagi. Itu penyelenggaraan. Ayo kita disergap. Disergap lah. Penjara. Orang sudah apa? Ah. Ke dalam ini? Ini dapur. Kejam Pak ya. Ini sengaja dibangun ini atau mungkin Ini dalam ya? Atas forward.
suasananya sangat terasa. Bisa jadi masuk kan? Bukan bisa kan? Ah iya. Iya. Salam dulu lah. Bisa lah, saya aja kaki dari situ. Bisa. Dalam pemerintah sekarang ini enggak, itu kan nama gitu. Untung ya. Ini apa namanya nih Pak? Jalan penghubung. Jalan penghubung ya. Tapi ditutup, nggak bisa lewat. Nggak jaringan di sini. Cuma anak anda dengan cara yang halus. Nanti kalau mantap kita balik lagi jangan sini lagi gitu kan. Masuk bayar lagi nanti kan? Keluar dulu masuk lagi. Mau apa di tengah lagi? Jalan juga kita jalan semua. Di sini ada lorong. Waktu di jalan kita di situ lagi. Iya. Kembali kepada nama yang mana? Nah, sini. Oke. 1, 2, 3. Oke. Tadi kira mau ambil gawat di mana? Akhir kan? apa nih Pak Sob? Oke, cukup sekian perjalanan kita menuju lubang Jepang ya. Semoga
pengetahuan kita sebagai bangsa Indonesia yang sudah lama dijajah. Jauh juga Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita marah dia aja. Nah, itulah tadi teman-teman review dari lubang Jepangnya. Karena ada beberapa lorong yang tidak dikasih lampu, jadi tidak begitu jelas. Dan itulah tadi perjalanan aku masuk ke lubang Jepang, dari masuk hingga keluar. Oke teman-teman, semoga dari video ini menarik ya. Kalau tidak menarik silahkan komen, menarik silahkan komen. Ya, jangan lupa di like lagi, di komen lagi, dan di subscribe lagi supaya mendapatkan video-video menarik dari saya. Oke, bye-bye, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.